もしかしてわし世界冒険レースゲームジェットモードジェットモードジェットモードジェットモード PlayStation. Heddiw, ni'n mynd i gofyn y cwestiwn, pam modio'ch PSP? Pam by ti eisiau neud hwnna? Wel, dwi wedi neud yn barod, a byddwn ni'n dadle, taw dyma'r un o'r dyfais llaw gêm gorau i chwarae eich gemau retro ar hen gemau nawr. Fi'n sôn am fel yr Mega Drive, SNES, 8-bit a 16-bit. Felly, os dwi'n mynd... Dwi'n just dangos chi hwn. So fel arfer, mae yna sim lot o cof yn yr ffon cof sydd tu fewn i hwn, right? Ond beth chi'n gallu neud yw chi'n cael USB Duo adapter i mynd mewn, a chi'n gallu wedyn rhoi SD card mewn fan hyn. Wedyn chi'n gallu rhoi firmware arbennig mwyn modio fe, sy'n galluogi chi i roi efelychwyr, chi'n gallu ychwanegu fwy o gemau PSP, mae gemau PlayStation, mae efelychwyr SNES, Mega Drive, mae gymaint mae'r PSP yn gallu neud, mae'n anhygoel. Felly, na i ddangos i chi bach o hwn. Nid tutorial o hwn, ond just rhywbeth sydd falle'n gofyn y cwestiwn ac yn dangos i chi y potential sy'n mas na o ran beth mae'r PSP yn medru delio gyda fo o ran graffeg, cyflymder y gêm, ond WikiHow, chi'n gallu, mae lot o wefannau allan yna sy'n dangos i chi cam wrth cam, a mae yna tutorials ar YouTube hefyd lle chi'n gallu just dilyn nhw cam wrth cam. Dyna nes i, a oedd e'n hawdd, oedd e'n mor hawdd. Felly dyma ni, chi ddim yn gweld hwnna fel arfer, Mario a rhywbeth Sony, ond na i newid hwn fwy clir i chi. A os dwi'n mynd lawr fan hyn, felly dyma rai dwi wedi ychwanegu at yr SD card. Mae rhain i gyd yn redeg o'r SD card, achos oedd na nam yn wrth i nhw wrth i nhw cynllunio hwn, lle mae'r cefn, os ti'n trio chwarae gemau trwy'r UMD discs oedd gyda fe'n greithiol, dyw e ddim wastad yn gweithio. Mae'n gwneud sŵn uffernol o fe'n troi, a dyw e ddim yn gyflym iawn, lle os chi'n chwarae'r gemau trwy'r SD card, trwy'r mod yma, maen nhw'n gweithio'n gyflymach ac yn well. Pwysig bod chi'n defnyddio SD card sydd yn gallu yn digon cyflym, ond mae'n wych. Felly, dyna ni. So, Tony Hawk's Pro Skater 2. Os dwi'n mynd lawr. Chi'n cael... beth arall sydd dyn ni fan hyn? Capcom Classics Collection, Sega Genesis Collection. So mae rai, oedd nhw dau yn PSP, a wedyn mae rai'n wedyn PlayStation 1, Tony Hawk's Pro Skater. Mae hwnna yn emulator, fi ddim yn cofio beth o hwnna, actually. Game Boy Advance emulator fanna. Patapon yn game PSP arall. Mae hwn yn point and click fel anti'r point and click Blazing Dragons. So mae'n eitha diddorol. Rayman PS1, Mickey's Wild Adventure. Mae cwbl o files yna dwi ddim wedi symud o gwmpas, ond yes, mae'n nhw just mater o trefnu yna, fi ddim wedi bod rhoi symud nhw. Theme Hospital. Oddworld Apes Odyssey. So chi'n gallu gweld, mae PSP games fan hyn wedyn y gemau Star Wars,
Star Wars 2, the original trilogy, Despicable Me, Lego Indiana Jones 2, Toy Story. Mae hwnna yn fersiwn Ffraneg, sa'n gwybod dyna yr un nes i gael. Crazy Taxi, Fair Wars, Sonic Rivals 2, Grand Theft Auto, Chinatown Wars. Mae hwn wedyn Crash 1, 2 a 3 a Spyro the Dragon. So mae hwnna'n casgliad eitha neis. Hogs of War. Mae hwn wedyn yn chwarae gemau Game Boy I gyd. Mae Minecraft version PSP. SNES. So Discworld, Terry Pratchett, Populous, Hercules, Medieval 2, Medieval 1, Abe's Oddworld, Pico Drive, so mae gemau yma, Mega Drive emulator yw hwnna. Beth yw hwn? Nesta, sef NES emulator, efelychwr NES. Cloudy with a chance of meatballs, dwi eisiau dweud. PS Paint. Lego, mae rhain yn PSP games nawr. So Lego Batman, Prinny, Can He Save the World, neu rhywbeth. Can I Really Be the Hero? Mae'n dweud. Castlevania. Worms Armageddon, rhain yn PSP hefyd. Metal Slug. Grand Theft Auto, Vice City Stories a Power Stone Collection. Felly, mae'r rest yn mynd ymlaen, a mae fe gyd lawr I faint o lle chi gyda ar eich SD card, cerdyn SD, neu faint o amser chi eisiau rhoi mewn I ffeindio'r yr holl ROMs a gemau a rhoi nhw ymlaen. Ond rhaid dweud, maen nhw'n chwarae'n wych, a mae'r am 20 pint neu beth bynnag nes I brynu fe am I gael hwnna, a pwynt yw, o ran efelychu chi a chwarae games PlayStation 1, mae fe'n PlayStation Portable, so mae'r controllers a popeth yn gweithio'n gred. Does na ddim L2. Chi gyda bwtwm dde a bwtwm chwith. Chi ddim gyda'r y triggers, Ond, dwi ddim yn stopio, dwi ddim yn spoilio'r y gemau. Mae yna loads o pethau chi'n gallu neud o fe. Byddwn ni'n dweud, dyna dadl, fi'n gwybod, dwi ddim di prynu PS Vita. Dwi di clywed bod modio PS Vita yn eitha, mae fe'n gwych hefyd. Felly, falle prosiect i'r dyfodol. Os mae fe'n hawdd I wneud, mae'n siŵr o fod dyna bydd un o'r prosiectau nesaf. Ond, mae'r ffaith bod y firmware a bod PlayStation ddim yn cefnogi'r firmware updates ragor, mae'n neud y PSP yn haws I modio, achos mae yna llai o siawns o chi torri'ch PSP. Maen nhw'n dweud bricio fe fel chi'n torri fe so chi'n gallu adfer. Felly, dwi'n credu bendant. Dwi wedi defnyddio hwn llawer. Chi'n gallu gweld y mes. Mae'r ges I un o'r... actually, mae dyfu 2, ond chi'n gallu gweld nhw. Fi wedi prynu'r thing gorchydd, plastig yma. Mab fi wedi cael lot o oriau hefyd, achos ni'n trefeili weithiau tramor, mae'n mynd I Mexico. Mae oriau ar y wyren wedi bod yn... Wel, mae mab fi wedi bod yn chwarae hwn, y Lego gemau gan amlaf. Mae wrth I bodd gyda nhw. Gaf fi gwybod os gyda chi hoff... Beth yw eich hoff dyfais llaw gemau neu handheld? Be chi'n hoffi chwarae? Ydych chi wedi modio eich rhai chi? A byddwn ni'n edrych ar fwy o dyfeisiau yn y fideo nesaf. A dwi'n joio dangos I chi casgliad
o dyfeisiau consoles yma, achos fel arfer chwarae ydyn ni gan amladd, felly mae'n neis i trafod hwnna, a falle byddai'n rhoi syniadau i bobl eraill i gallu wneud yr un fath o beth. Hefyd mae gyda ni Discord yn chwarae, felly dyle'r manylion gyd bod yn agos, felly chi'n gallu ymuno gyda hynny a cael unrhyw dolenni i tutorials defnyddiol i wneud y mods yma, a mae'r cymuned cefnogol iawn fyna, unrhyw un sydd ddiddordeb chwarae gemau trwy'r Gymraeg, a just cael lot o hwyl, really. Mae nhw'n yn crew hyfryd. Felly, tan tro nesa, hwyl fawr. Boys from the past, joining yours and mine, adding up the layers of harmony. Final Fantasy IX.